Igama lami ngu-Ishmael Vilankulu. Ngifike lana ekhaya nge-2022. Kukubi kakhulu empilweni yami, nabantwana enkini bangakwazi ukulala, nami ngingakwazi ukulala. Sicindezelwe ebusuku ngilele, abantwana mabangena ezikamereni balala babona abantu bayimiza ifestrini. Sithi sihleli setting room, kuba khona umuntu unoka umnyango, masivula kungekho umuntu. Sisokole kakhulu, ngihambile indawo ezininzi ngifuna uncedo, ngiye eMozambique ngifuna amayeza. Ngiwasebenzise kakhulu amayeza but awazange wanginceda. Ngadibana notata ke ohlala lapha estratini iChasweti, uhamba lapha ekhaya. Uye wangithatha wangizisa lana. Ukufika kwami lana ngale mina oqala kulisandini, ngathenga nje ibhotile one yamanzi. Ngifike endlini sasela nabantwana and then sayolala. Ngavuka ekuseni ngabuza abantwana nilele njani, bathi hayi balele kakuhle. Nami bengilele kakuhle ngingakhange ngicindezelwe. Isande nelandelayo sabuya sonke nabantwana, sifika sikhonze, ngathenga prophetic material yonke, ngafika endlini ngachifa yonke indawo, saze ayinota salala. Impilo ifikile endlini yami kusuka ngaleyo mini. Saphila nabantwana bami baba right kuzofika namhlanje. And the resurrection power of Jesus, the Lord and Savior. Strictly, it's about how he died and being Igama lami ndingulisa Khanya Yaso. Ever since ndaphuma esikolweni ecollege, into eyandenzekelayo ndandiqonda uba ndonelisekanga ukufunda kwami, ndisafuna ufunda more. Ndimane ndi-aplaya ke i-CPUT iye yandiaccepta. Njengoba ndifunda this year ndihlela kugula and ndigula ndathi nangengqondo. Kubekho into endilumayo esuswini. Xa ndiyikhomanda ndithi hayi ngcono wehla uye ngeenyawo indimamele. So ndalokha iinyawo apha ezintsukwini ndakwazi uhamba. Then ndayo-admithwa eTigerberg. Xa ndifike eTigerberg oogqirha babona into zeliva nentliziyo bazibethele ezantsi. Bayingadlula kwisector entontoni ndizawufa. Ndacela uba mama ndiphathele imaterial apha ecaweni. Nyhani ebusuku xa ndilele ndiva into engathi yehla ifuna uzongena apha emazantsi. Nditsibe ndixhumele ioil edroweni apha eca kwam. So le oil ndiyithambise ndithandaze ndikhalime. Ugqirha xa ebuya ne-result uyandidischarge the following day. Ndiza apha ecaweni Sunday. Xa ndizayo ndisadunjulwe zinyawo but ugqirha akaboni i-high blood akaboni into. Nye utata ke ngokukathimba kuzobakho inhlambululo yamanzi yokugqibela saza ne-5 litre. Xa ndifike endlini umama ke wafika wenza laa nto utata bethe makayenze, ndahlamba neenyawo ndahlamba nomzimba. Xa ndivuke ekuseni iinyawo ziyekile udumba zibuyele normal.